bin Naqib al-Masri. Dan pada kali yang lepas kita sedang membicarakan tentang rukun rukuk, dan juga tidak silap saya kita telah masuk ini kepada i'tidal. Dan daripada perkara ini wajib ini dalam rukuk, pertama sekali penulis membicarakan berkenaan dengan kadar kita membongkokkan badan, yang mana kalau sekiranya seseorang itu tidak terlalu tinggi dan tidak terlalu rendah, maka dia boleh menyampaikan tangannya pada lututnya. Jadi apabila seseorang itu mampu untuk menyampaikan kadar tangannya ini kepada lututnya, maka bongkok seperti ini sudah mencukupi. Ia adalah kadar yang minimum ini di dalam rukuk. Juga dalam rukuk apa yang diwajibkan adalah tumakninah, iaitu kadar yang ini sebentar, yang mana kita tidak melakukan apa-apa yang dipergerakan. Dan selepas itu penulis ini membicarakan berkenaan dengan perkara yang disunatkan dalam rukuk. Maka disunatkan kita meletakkan tangan atas lutut dan kita membuka jari jemari menghadapkannya kepada kiblat, dan kita meratakan ini badan belakang, dan begitu juga dengan tengkuk apabila kita melakukan rukuk. Dan bagi lelaki disunatkan kita membukakan tangan siku kita, dan bagi wanita disunatkan dia mengimpitnya. Dan berkenaan dengan kaki disunatkan kita buka ini satu shibr, kadar ini satu foot, jauh di antara kaki kanan dengan kaki kiri. Taib. Dan begitu juga perkara yang sama kita membicarakan daripada syarat sahnya rukuk adalah wajib kita niat rukuk. Maksudnya apabila kita turun untuk melakukan rukuk, kita turun bukan untuk selain rukuk. Seperti seseorang itu dia takut sesuatu itu kena kepadanya, maka dia pun melakukan rukuk. Ini tidak sah, sebab niatnya bukan untuk rukuk, tapi niatnya adalah untuk mengelakkan dirinya daripada bahaya. Sama juga dengan i'tidal. Saya rasa kita telah membicarakan dengan i'tidal. Apabila seseorang itu melakukan rukuk dan dia mahu menaik kepada i'tidal, maka diwajibkan dia kembali kepada i'tidal dengan niat i'tidal. Kalau sekiranya dia takut terkena sesuatu, penulis ini memberikan misal, kalau dia takut berkenaan dengan terkena ular, ada ular misalnya di depannya, maka dia terperanjat dan dibangun daripada rukuknya kepada i'tidal disebabkan terperanjat daripada ular, maka ini tidak sah i'tidalnya, sebab dia bangun bukan kerana i'tidal, tetapi disebabkan dia takut sesuatu yang berada di hadapannya. Taib. InsyaAllah seterusnya penulis ini mengatakan summa yasjud, selepas itu dia melakukan sujud. Selepas itu dia melakukan sujud. Jadi insyaAllah pengajian kita pada hari ini akan bermula di sini. Dan saya rasa kita berhenti di sini pada kali yang lepas. Ayo. Dan dia mengatakan wa syurutu ijza'ihi an yubashira musallahu bi jabhatihi aw ba'dan makshufan. Dan daripada syarat ini sahnya sujud adalah wajib kita memastikan tidak ada sesuatu yang menutup dahi kita. Tidak ada sesuatu yang menutup dahi kita. Jadi wajib kita melakukan sujud dalam keadaan dahi kita kena kepada bumi. Dan wajib tumakninah, dan wajib kita menekan sedikit, bukan setakat kita meletakkan kepala di atas lantai, tetapi diwajibkan kita menekan sedikit, kadar yang mana kita menekan sesuatu misalan yang boleh menyebabkan kapas misalan ke bawah daripada dahi. Ini juga kita telah membicarakan kali yang lepas juga kita membicarakan berkenaan dengan seseorang itu apabila dia melakukan sujud, maka tidak dibolehkan punggungnya lebih tinggi daripada kepala. Tidak dibolehkan kepalanya lebih tinggi daripada punggung. Maka mereka yang melakukan salat di atas bukit, kalau sekiranya bukit itu terlalu steep, yang mana kepalanya lebih atas daripada punggungnya, maka tidak sah sujudnya. Dan begitu juga tidak dibolehkan kita melakukan sujud di atas sesuatu yang bergerak dengan gerakan kita. Juga ini kita telah membicarakan, seperti sarban ataupun pakaian kita terlekong misalan. Tidak dibolehkan kita sujud atas pakaian kita yang kita memakainya, sebab ia bergerak dengan gerakan kita. Taib.
selepas itu penulis mengatakan, ini kita mula daripada sini, walau asaba jabhatahu li jirahatin ammatha wa syaqqa izalatuha sajada 'alaiha bila i'adah. Kalau sekiranya ini seseorang yang ini dia ada sesuatu yang ni kat kepala ni, misalan kepala ni bocor dan sebagainya, maka dia meletakkan bandage ya. Maka bandage ini dia meliputi semua kepala ni, yang ni misalan semua yang ni kepalanya, dan dia melakukan sujud yang ni di atas bandage tersebut, maka ini dimaafkan. Disebabkan kalau sekiranya dia betul-betul tidak boleh membukanya disebabkan penyakit yang dia sedang menghadapinya, maka tidak diwajibkan dia membuka yang ni bandage ini tersebut. Dan kalau sekiranya semua dahinya, semua yang ni ditutup disebabkan dengan keadaannya, maka dibolehkan dia melakukan sujud ini di atasnya bila i'adah, maka tidak diwajibkan yakni dia melakukan i'adah. Ini merupakan sesuatu yang dimaafkan baginya, dan ini adalah kadar yang paling minimum. Ini penulis yang mengatakan wa hadza aqalluhu, ini adalah kadar yang paling minimum. Wa akmaluhu, yakni maksud kadar yang paling minimum adalah apa yang disebutkan di atas, yakni kadar yang paling minimum kita membicarakan berkenaan dengan diwajibkan kita meletakkan 7 anggota badan di atas bumi, walaupun sebahagian daripada anggota tersebut diwajibkan kita ada tumakninah. Maka ini adalah yang paling minimum. Wa akmaluhu, selepas itu dia membicarakan tentang yang lebih sempurna. Maka di sini biasa apa kita lihat ini penulis dia membicarakan berkenaan ini dengan sunnah-sunnahnya sekali. Maka dia mengatakan an yukabbira wa yada'a rukbatayhi, yakni dia melakukan takbir dan dia meletakkan rukbatai, yakni lututnya dahulu. Ini sequence ya. Sekarang ini kita nak melakukan sujud, kita daripada qiyam. Jadi bila kita takbir, disunatkan kita melakukan takbir Allahu Akbar, yakni langsung terus, yakni daripada qiyam sampai yakni kita sampai kepada sujud. Maka kita memanjangkan takbir. Dan bila kita turun itu, kita mana dulu? Kaki dulu ataupun lutut dulu ataupun tangan dahulu. Maka cara ini yang betul adalah lutut dahulu. Ini adalah cara Nabi SAW ini melakukan salat. Apabila yang ini dia turun yang ini ke bawah, yang ini lutut yang ini dahulu. Dan Nabi SAW melarang kita melakukan sujud seperti unta turun untuk duduk, seperti duduknya unta. Sebab unta ini apabila dia duduk, dia hempaskan badannya sehingga ini debu-debu yang ini akan ternaik, yang ini disebabkan kekuatan yang ini unta tersebut yang ini menghempas. Jadi tidak disunatkan kita menghempaskan ini diri kita. Jadi disunatkan yakni kita turun yakni dengan perlahan, dan kita mengenakan lutut kita dahulu. Summa yadaihi, baru yakni tak kedua tangan. Summa jabhatahu, lepas itu yakni dahi. Summa anfahu, dan selepas itu yakni hidungnya daf'atan. Nah, jadi dia melakukan lututnya dahulu, selepas itu tangan, selepas itu dahinya dan hidungnya. Wa yad'u yadayhi hadwa mankibai, dan dia meletakkan yakni tangannya apabila dia melakukan sujud hadwa mankibai. Dan ini kita telah membicarakan hadwa mankibai adalah begini, yakni ibu jari kita ini dia sama paras ini dengan kita punya cuping yang di telinga, dan dia balik kepada pundak yang kita punya bahu di sini. Dia tidak terlalu besar dan tidak terlalu kecil, tapi dia di level yang kita punya joint kat sini. Ini yang dimaksudkan dengan hadwa mankibai. Maka bila kita melakukan sujud pun sama juga, kita meletakkan tangan kita, tapi sujud ini kita disunatkan kita tutup, tidak disunatkan kita buka begini, disunatkan kita tutup begini. Takbir berbeza ya, takbir kita genggangkan begini. Jadi perbezaan kita lihat, kalau sujud kita rapatkan, kalau takbir kita genggangkan, kalau rukuk yakni kita buka ni begini. Dan kita genggam ini atas ini lutut kita. Baik. Wa yad'u yadayhi hadwa mankibaihi mansyuratal asabi' nahwa al-qiblah. Yakni kita membuka ini tangan kita, yakni tidak genggam begini, kita tak gini, dan dia menghadap ini kepada kiblat. Tidak disunatkan ini menghadap ke sana ataupun ke sini. Dia terus ini menghadap kepada kiblat. Selepas itu ini beliau mengatakan madmumatan maksyufatan. Madmumah yakni kita menutupnya begini. Maksyufah yakni kita tidak memakai ini sesuatu yang seperti glove dan sebagainya. Ini elakkan kita memakai glove
ataupun sesuatu yang menutup ini tangan kita. Jadi tangan kita ini maksyufah. Wa yufariqu rukbatayhi wa qadamaihi qadra shibrin. Dan lutut dengan kedua kaki kita ini jauh ni jaraknya di antara lutut kanan dengan lutut kiri. Jari kaki kanan dengan jari kaki kiri. Dia adalah kadar 1 shibar. 1 shibar ini kadar 1 foot. 1 foot. Yang ni shibar ini daripada hujung kita punya jari sampai kita punya wrist, ini shibar. Jadi dia punya jauh. Jadi tidak disunatkan kita merapatkan kedua kaki kita ataupun kita membukakan ini besar. Jadi kadarnya adalah 1 shibar. Begini. Selepas itu ini penulis ini mengatakan wa yarfa'u rajulu batnahu an fakhidaihi. Jadi disunatkan bagi lelaki yakni untuk dia merenggangkan yakni di antara pahanya dengan perutnya. Jadi dia menjauhkan di antara perut yang dengan paha. Tidak disunatkan yang dia merapatkan. Tidak disunatkan dia merapatkan, bahkan dia buka. Berbeza dengan wanita. Wanita watadumul mar'ah, ini dia mendekatkan ini perutnya ini kepada pahanya. Dan begitu juga berkenaan ini janbaihi. Disunatkan yang dibagi bagi yang ini lelaki untuk membagi da'i, seperti mana kita mengatakan yang sebelum ini berkenaan dengan bacaan surah dan sebagainya. Jadi kalau bagi imam, kita tidak boleh memanjangkan solat. Kita tidak boleh baca yang ini kalau sekiranya yang ini kita nak membacanya, yang ini maksudnya ni doa dalam sujud. Kalau kita nak memanjangkan ini sujud kita daripada doa yang disunatkan, ini berkenaan dengan diwajibkan bila kita melakukan sujud, 7 anggota badan yang ini mesti berada yang ini di atas bumi. Dan saya ingin nak menekankan sesuatu di sini, perkara yang sangat penting adalah berkenaan dengan kaki, jari kaki kita. Apabila kita melakukan sujud, maka kita pastikan bahagian batin bawah jari kaki kita ini ditekan sedikit, yakni ke atas bumi, supaya yakni ia kena yakni kepada bumi, supaya sujud kita menjadi sah. Sebab daripada syarat yang sah ini sujud kita adalah kedua kaki kita mesti kena yakni kepada bumi. Yang maksud yang kena kepada bumi adalah bahagian bawah kaki dan bukan atas kaki ataupun tepi kaki. Dia adalah bahagian bawah kaki. Jadi kalau jari kita begini, dia kena bahagian bawah begini. Jadi kita melakukan sujud, ini pastikan sujud kita adalah sujud ini yang sah. Sebab masih lagi ramai jemaah yang kita lihat di masjid-masjid, yani subhanallah, kalau di masjid kita lihat orang melakukan kesilapan seperti ini, apalagi ini orang yang tak pergi masjid, yang melakukan solat ini di rumah mereka, Allahu a'lam ini bisawab. Jadi ini adalah daripada perkara yang kita nak kena berjaga-jaga. Kalau tak, ini kita solat 10 tahun tidak sah ini solat kita. Jadi kita perlu belajar ini perkara-perkara seperti ini. Bagaimana dengan rukuk, bagaimana ini dia tidak niat ini untuk melakukan rukun duduk dalam solat. Jadi dia mesti mengetahui dan dia mesti niatkan yang duduk ini adalah duduk dia antara 2 sujud rukun yang di dalam solat, dan dia mengetahui akan kewajibannya. Daripada syarat ini sah solat kita adalah kita mesti membezakan di antara wajib dengan yang sunnah. Selepas itu penulis mengatakan yafrashu yusrahu wa yajlisu 'alaiha. Yakni ini yang dimaksudkan dengan duduk iftirash. Kita menghamparkan kaki kiri dan kita menegakkan kaki kanan. Kita menghamparkan yakni kaki kiri dan kita menegakkan kaki kanan, dan kita duduk atas kaki kiri. Ini yang penulis ini mengatakan dia menghamparkan kaki kirinya dan dia duduk di atasnya, yakni di atas kaki kiri. Wa yajlisu 'alaiha wa yansibu yumnahu, kaki kanan ditegakkan. Wa yad'u yadayhi 'ala fakhidhaihi biqurbi rukbatayhi. Jadi dia meletakkan kedua tangannya yakni di atas yakni lututnya, dekat ini kepada lututnya, ya, di sebahagian daripada pahanya. Jadi ujung jari kita ini dekat ujung lutut. Tidak disunatkan kita pegang macam ini ataupun jauh yakni daripada kita punya lutut, tapi dia begini. Yakni ujung jari kita ini kena kepada dia parallel kepada ujung lutut. Mansyuratan madmumatan asabi', yakni disunatkan yakni kita merapatkan yakni jari kita menghadap ini kepada kiblat dan tidak menutup ini tangan kita, yakni maksyufah. Selepas itu yakni dia mengatakan wa yaqul Allahumma ighfirli warhamni wa'afini wajburni wahdini warzuqni. Ini berdasarkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dibaca ini oleh Nabi di dalam solat. Allahumma ighfirli, ya Allah ampunkanlah aku, warhamni, rahmatilah aku, wa'afini, berikan kepada aku afiat, ini kebaikan dalam setiap perkara, wajburni, yakni berikan kepada aku yakni apa yang ini aku yang ini memerlukan, dan tampalkanlah ini kekuranganku, wahdini, berikan aku hidayah, warzuqni, berikan aku rezeki. Ini semua ada daripada kandungan yang biasa kita baca dalam duduk dan duduk sujud.
Dan Masya Allah, yang ini semua merangkumi segala kebaikan. Apa lagi kita nak? Kita minta Allah yang ini mengampunkan dosa kita. Kita minta Allah merahmati kita, memberikan kepada kita kebaikan, memberikan kepada kita kelepasan, memberikan kepada kita hidayah, dan memberikan kepada kita rezeki. Selepas itu penulis mengatakan wal iqa'u darban, yakni duduk iqa' ada dua jenis. Sekarang yang ini penulis ini dia sedang yang ini menerangkan apakah yang ini yang dimaksudkan dengan duduk iqa'. Jadi insya-Allah yang ini kita akan sambung pada keesokan ini. Hari ini disebabkan masa. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.